Laithane kisasok shal sakang sonji deborma mungoi khoroksa borok jaga thaino tui kodo dorbar khlaimani paithago Kailashahar DMT administrative officer ok thangai kantare debormani khungthamnok Swbai Sukurub khlaimani loge loge 400 kwai bofang tei kaisi naikra bofang Swbai Sukurub khlaiklang jakmani koktoma Koktomani bisingte Swbai Kalaithane kisaso shal sakang sonji deborma mungoi Khoroksa borok jaga thaino tui kodo kaisa dorbaromani paithago korti saklaimuk sonji debormani febaro thangmani aboni aglono paithago musano distriawe Kailashahar ni DMT administrative office rok Thansa thangoi kantare debormani khungthamnok Swbai Sukurub khlaimani loge loge 400 kwai bofang tei kaisi naikra bofang Swbai Sukurub khlaiklang sakha Party mo Kailashahar amsayo apati mogor abar feremani machine bo tera mongok lainani nangkha aslo Swbai Sukurub khlaijago tera mongok laika 35 lakh rang tapu Khorang mar kharo china basano nong nai di chung kori poro din hore din pa din bikhari chung buni khihugya ga chini bohukungya in koti Khlaikha kha tabo anang saro biamo ko bonai biamo to busa boro mama boro pa boro bihi boro nong nai nugo juno onoro khai nong chung tho chung tam khai nan thing no bong ni Khlaikha chung ekta sari mane dikhai di ingkhai ningai chung dikhai na kum abo bojun saman kuru abo bojun kichu kono kichu ko khaya chung pharma mu so chini boho koi din doria mai kuru anang chung kam biro tabo lengoi bokol kuiri ro ba taka bi jang maneng je kore bogba ne chuno obe krayo ngai chung tau tam khraina ni nong nai nugoi di ta chuno bijat dabar machine dongo oro rubber sheet prai 40-50 dongo abu kuru mane 50 kg mongobaro paikar abu kuru bini rangsar gise bakku kumakha bono kayebo to chare phangiri ma kuru bin mama song kai rahoka rangsar gise rong mane abu manya chung to tahu nai aku bujokon saga tanai di chung nai ye hasuno ani ko ko ni bungkha ani mo nibaran debum nono sigang bare kuno notice rok riya deba notice ri ka borok kuno ang mia notice ri khana ang mia ab ki logi logi ri ko khana kun dino ano borok thanai bazar koidin somai rikha nongna budai thanai 1 tarik khamne 7 tarik na kai borok ang thanai bazar ase ano sawa notice phayo nai ang phaine pheka nai phan mani uplogo borok ang mia pugo kono darkono sahoka sar chuno salsa salni somai di manai rok diklainani bagoi chini court ni order chung diklai manja nongno somai di manja chung tinin bisingina chung jotto mane klainai Swbai bainai jotto kisu chung klaioi court ni order tabo nongno somai di manja hona Yang tekaksa faising party mono dino no fang shaka onok Swbai ni shakang mungsa notice rok usage hane asula abai ke Swbai Sukurub khlaijak mani bai no kone borok ni bisingot nukja kha khamung Bureau report Chini Khorang